Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Hello, my people. How una dey from Untouchable Mama? Hope say una dey fine. Hope say una dey enjoy una self. My people, na just little one, just a little advice to Monica and Lolo. Ne I ye do ya tae because wa eva wa hẹn do. For me, eh, it's my opinion. Agbọn ya mwẹ opinion ghẹ. Different, different way ọmwa ya I think. Audio ne Monica kpe mwẹ nodẹ, vbene imẹ ya danmwehọ ẹre, mẹ ma bẹghe wẹ iran ka gui, or maybe wa ghẹ zọ ka rrọọ vbe otọ. Maybe Monica ka mu vbe mind wẹ I ni sẹ girl na, I ma ghi ni ghi a lele asọse. Ọni mẹ dẹghe vbe evba ni o. Maybe ẹ vbe ọre vberriọ ni. Eni mẹ dẹghe vbe audio ni, just wẹ ọse mwẹ offend mwẹ, ẹ na khin. First of all, emwi ne Lolo ru wẹ ọ do ladian do wẹ video ni, ọ de Monica kakabọ, ọ da ẹse ugboloko. Because irẹn khan te ye that hotel ya pose, wẹ borrow pose. Wẹ wa wẹ borrow pose ni ne u do ha egbe wẹ. So emwa do a ghe wẹ wẹ, ah, big man wife ne u gele tie egbe wẹ, ẹ u gele khin. So ẹyẹn te oniẹn ya ru pẹpẹ dẹn. So the game na, Lolo na do rhie ẹre wa. But ọ ma rhie ẹre wa wẹ, irẹn wẹ ne irẹn ba rhie ẹre wa. That is, emwi ne imẹ danmwehọ vbe audio ni, ne uwa ne uwa danmwehọ, ọre ọ gha proko, wa i te ya danmwehọ ẹre. Ọ ma rhie ẹre wẹ, irẹn wẹ ne irẹn wa gele rhie ẹre wa yọ uru, because ọ vbe rre the audio, ọ wu ma tama irẹn wẹ it's a secret. Ọni vbene girl ni ya guan. So for me, Monica, because emwi ka rrọọ ne ọ vbe a keep nuẹn as a secret, wa tama ẹn wẹ na na secret nọ, ọ wẹ okay, since uwẹ secret nọ, ma vbe wẹ ọkpa ẹkan han rẹn na na. Ọni emwi ne imẹ dẹghe. Because uwẹ ma tama ẹn wẹ emwi na na is a secret. Ẹghẹ ne uwẹ ya muẹn ladian wẹ, eshine your shine hotel nọ. Ẹghẹ ne ọ ya bẹghe wẹ iran rhovbiẹ wẹ, because wẹ ka khama emwa nẹ wẹ, wa ghẹ bọ owa, wa ghẹ vbe ọnọna, epọtọpọtọ ẹvbo ima khin, vbe a ya ru, a i khian, vbe emọ ne uwa biẹ rrie evba ni, wa hẹn gu ya bọ owa ẹre. So ne uwẹ na do muẹn ladian wẹ, shine your shine hotel. Evba ni ẹvbo na vẹ ladian wẹ, ah, wẹ ne ọ wẹ ne ẹ ru emwi rhọkpa, wẹ ya ru emwi. Ẹghẹ ne irẹn ya tie ẹbọ nuẹn wẹ ya, silo wẹ obọ, silo wẹ owẹ. For me, ẹ Lolo na ladian wẹ ne irẹn do defend ọse ọre vbene ọ ka vbe wẹ before. I believe wẹ ọ khan defend wẹ. Ẹ ya tama wẹ wẹ, Monica, I wan come out come defend you. Ọ na ladian wẹ, ẹ i yan yan ẹn, wa zẹ obọ ẹre vbe ẹkun. Wẹ ghi họn, a gie ọe ne ọ tae, emwi ne uwẹ wẹ hẹ ya pẹpẹ dẹn. Ne ọ ya khama iran wẹ you be big man wife. Ọ do rhie show ni wa. Ọni egbe ne ọ do kun wẹ. My opinion. Emwi ne imẹ danmwehọ vbe audio ni, ẹmwẹ ta na. So egbe ni na do kun wẹ wẹ, ah, emwi ne imẹ wẹ imẹ khan ya ta wẹ imẹ yan ẹn, u na do rhie ẹre wa, a gie ọe igbo ẹre na. Ẹ na khin na nian, ọ sunu na. Wa vbe blame egbe wẹ, u vbe blame Lolo. Why? U ma khama ẹn wẹ it's a secret. Ẹ ladian do wẹ video ni. U ma understand, u ma khama ẹn. Ne te u khama ẹn, ọ na do ta ladian. Evba nian, koko gbe a na rrọọ, emwi na khama wẹ secret, wa gu do muẹn ladian. Ọ wu ma tama irẹn, ọ vbe rre the audio ni. And u na vbe command ẹre, I tian obọ ne Lolo because ọ ya ẹre nuẹn. U na wẹ ne ọ delete video ni, ne ọ vbe ladian, ne ọ do rinmwian emwa ne ọ lele wẹ, ọ na gele vbe wẹ, ọ gha wẹ nọ Monica, u wẹ, otu a ya ba khun, u yeye, u tama ẹn sorry nẹ, is sorry. I don't do that. Ọni emwi ne uwẹ khan ta, because I know the way vbene u ya ru emwi hẹ. Uwa, I tama wẹ nẹ sorry, do ma take vberriọ ni go to hell. Egbe vberriọ ni ọ wẹ khan tama Lolo, but Lolo na ladian. Ọ na khama emwa ne ọ lele wẹ wẹ, wa i gui, I ma rhovbiẹ uwa. U na wẹ delete video ni, ọ na vbe a khian, ọ na vbe delete ẹre. Ọ na vbe wẹ, but ọ ma ye fo vbe ekhọe wẹ, because ọ da wẹ wẹ, emwi ne u khan ya wẹ borrow pose, ọ destroy ẹre, because uwẹ te plan ẹre vbene u khan ya pepper dem for social media, because mẹ ma ne uwa pepper. Ọkhọ na miẹn uwu uwa yan the whole Edo State sef. Ẹdẹ ne ọmwa wu, a i vbe mu emwi rhọkpa lele ọmwa. Uyinmwẹ ọmwa, ọnii ọ wa rẹn the matter vbe uwẹ, wa miẹn mwẹ eso na, ọ gha wu, ebẹrriẹ ghẹ ọ vuọn vbene a ghẹ ki. Wa na miẹn mwẹ eso ọ wu, emwa ne ọ gha rre evba ni ma sinu ẹmwẹ ne ọ khin, because uyinmwẹ ọghẹe gha nọ. Avbe emwi hia fẹfẹfẹ ne ọmwa mwẹ na, owa o, nene emwi nọkpa, erhọkpa ẹrọ na mu lele ọmwa vbe ẹdẹ, ọ na sẹ ẹghẹ ne Osanobua khare, nothing. Nothing. Okhuo na ne ọ mu hotel ne uwẹ nian, wẹ ne u te ya wẹ vbenian na wẹ ne iran tie shine your shine. Ovbi ẹre ne ọ gha gbe ima rẹn, de te irẹn mu hotel na ladian. Ọ do rhie ase eva uwa. Ọnọna wa emwi ne ọ wa rhie wa uwa na, rhie wa eva uwa na. Because audio ni mẹ danmwehọ ne uwẹ kpe, mẹ ma bẹghe emwi ọkpa vbe uwẹ ẹre. Elọlọ was very loyal to you. Ne u rhirhi a tama ẹn, okay, I hear. Because ọ da ẹre wẹ a kan. Emwi ne imẹ ru, I ma wẹ ne I ya si wẹ ke otọ, I wẹ ne I ya wẹ wa zẹ obua vbe ẹkun. Because Elọlọ, ọmwa ne ọ need problem, wa ghẹ ẹre. Mẹ watch character uwa, ọmwa ne ọ need problem. Because ọ gha ọmwa ne ọ need problem nọ, vbene u khama ẹn wẹ ne ọ delete video ni, ọ khama wẹ wẹ irẹn delete ẹre. U khama mwẹ ne I ya khama avbe follower ruẹ wẹ ne iran gu I khama ẹn, wẹ te command mwẹ ne I ya delete video ni ru. Monica, ọ na wẹ lele wẹ, but wẹ rẹn wẹ ọ gha wẹ nọ wẹ wẹ. Ọkhọ ne Osanobua ne ọ si ọgiọ ke odukhunmwu rre, uwẹ. Emwi ne ọ ma sẹ emwi, ọ destroy a friendship uwa eva na. Pepper body. I wan borrow pose. I wan say nene emwi na mi bi nene emwi. Ọkhọ ne uwa nọkpa nene emwi lakpa uwa. Ne tama wẹ, eke ne ukpo ne egbe wẹ ma sẹ gha mu egbe wẹ yọ. Bẹghe emwi ne ọ si nian. I must tell you the truth because emwi ne I danmwehọ ẹre ni khin vbe audio ni. Even vbene uwẹ ya reply, how can you tell your friend say wẹ, ke na kpa nian Lọlọ, emwi ne I khian gha ru, emwi ọse dan, I khian mobọ ẹre wa ta. Ẹ ta gie egbe wẹ, wa ta gie egbe wẹ, wẹ ọnrẹn kan ọmwa ru wẹ, Monica. Tẹmwata. Wa ta gie egbe wẹ, wẹ ọnrẹn, because ọ wẹ kha, dọmwa ne u ghi kha, dọmwa ne ọ ghi best friend wẹ, wa i ladian vbe live video do ta wẹ, a i miẹn ọse, ẹvbo ebo na na ye na ọse rrọọ, you are talking to your friend. Ọ vbe a rre audio nian. And from today, emwi ne I khian wa ru vbe audio, ni live video, ẹmwẹ avbe ọse dan, I khian wa mobọ a ta. Ọmwa a ta, 'cause mẹ miẹn mwẹ eso ne iran ru video, iran eso ni wẹ o. Uwẹ, you people are talking to me with my friends. Erha u mobọ ta. Okpia na ghẹ a miẹn ya wẹ fe ẹgue o, my brother, ne I na suẹn ni wẹ. Ẹdẹ ne ọ wẹ video ọkpa, I wa watch ẹre, ọ ma suẹn ni wẹ, u na ladian that night. Emwi ne u ye okpia ni aro miẹn, uwẹ wa vbe ọse wẹ ọ kha. Monica, wẹ hẹn I ta, u do khama Lọlọ wẹ, a from today, emwi ne I khian gha ta, emwi ọse dan, I khian mobọ wa ta, wa take ẹre wu wẹ nọ, wẹ ọnrẹn o. A i wẹ da wẹ nian, my sister, think ẹre. Emwi ne ọ ma sẹ emwi, ọ destroy friendship ọghe 10 years ọghe uwa. Ne ọ ma sẹ emwi, a i reason, emwi ne ọ ma yan ẹn, a wẹ wu yọ mẹ ọ yan ẹn, ya ya pẹpẹ dẹn, ya khama iran wẹ mẹ ọ yan ẹn. Wa khama iran wẹ uwẹ ọ yan, na miẹn wẹ ẹdẹ na khuẹ, ototọ na vbe do fan nọkhua, na vbe miẹn wẹ uwẹ ọ yan ẹn. Ekhue ma vbe rre nẹ, ekhue vbe rre nẹ, de nọ ni mi borrow pose. Emwi ne wa mwẹ wa gia sẹ uwa kẹn. Ẹ wa i mu ọghọ emwa vbe rhunmwuda social media, uwa do mu ba ghe uwa, wa do ta wẹ, ma, na me get am, okiekie a rre na do miẹn onisan wẹ vbo. Ọnii laelae na kha ni, because emwa rrọọ ne ọ gele believe uwa. Emwa rrọọ, many people dey there wey just believe say, oh, emwi na na ne okhuo na wa ta na, I wa yayi. Wa gberẹn vbọ. Ukpo ne uwa ye, wa i gha mu egbe uwa yọ. I ma bẹghe emwi ọkpa ne Lọlọ ya rhie abẹ mwa. U tama ẹn wẹ ne ọ wẹ ọnọna na, wẹ de te ọ ma delete video ni nian. A wẹ, u ma vbe delete ẹre. De te uwẹ ma tama rẹn, de te u tama rẹn wẹ, ena na secret nọ, ọ na de na do tae, evba nian na ta wẹ, ọ tama, I tama wẹ wẹ ne I ya gie wẹ ọhunwa. Because uwa ka wẹ ne egbe uwa, wẹ a ladian do defend ẹre, iran vbe ladian vbe do defend uwẹ. Because emwi na ne ọ gele balọ uwẹ ya sẹ ugboloko, wẹ a, emwi ne u te wẹ ne u ya pẹpẹ ọdiọn Loveth, ne u vbe khama ẹn wẹ u mwẹ hotel vbe Edo State. Avbe emwi ne uwa show ni, all are vanity. Evbare ne a ye ku ọmwa na, ọ lele ọmwa rrie owa. A ma wẹ ne a bọ owa. Ẹ sili ne irẹn ro ya bọ owa, ka re nẹ, wẹ gha rhie evbare nẹ ẹko na vuọn uwẹ nẹ, ne uwẹ ya re kẹrriọ, wẹ khian ya ru emwi. Because nobody know tomorrow. Nobody know tomorrow. Ẹ ya gbalọ igho, ya gbalọ, ya gbalọ mu emwi, wẹ te u khian ya bọ owa, ọmwa a gbuẹ, u rhie evbare wẹ o, u must, I want to be like my friend. I want to be like that one. Who care? Erriọ imẹ ya rhie live life mẹ, ọkhọ ne a mwẹ 100 flat, a na miẹn wẹ one room mẹ mwẹ. It's okay. A tie landlord a vbe tie mwẹ. It's okay. A ta wẹ because rhunmwuda ne u na mwẹ 100 flat, mẹ mwẹ one flat, I ghi landlady. I'm still a landlady. Ọni mẹ believe in life mẹ o. Ne ọ khọ wẹ irẹn khan sili ne irẹn ro, irẹn ma na be street nẹ, ighẹ evba kha ẹrọ. Ẹdẹ ne uwa wa vbe kpa na vbe sẹ ẹdẹrriọ ni, rhọkpa rhọkpa ne a mu lele ọmwa, ẹrọ. Emwi ne ọ ma sẹ emwi, pepper body, ọ destroy 10 years friendship. Wa blame lọlọ kherhe, u ka bọ mu the blame ne ọ khua mu ye egbe wẹ Monica. Wẹ ne ọ si ẹre na tae. De te u tama ẹn wẹ, it's a secret. Ya ya pepper iran vbe social media. Ya ya wẹ borrow pose. Lọlọ ẹ ladian do tae. Ẹ ladian do wẹ video ni do tae wẹ, ẹ i yan yan ẹn. Ọ sẹ wẹ nọ nian, ẹ na wa keku. Many people a ta wẹ, Elọlọ gha jealous wẹ. Mẹ ma bẹghe jealous evba ni. Mẹ ma bẹghe jealous vbe evba ni. Ẹ na họn ẹn, ẹ na odọ họn ẹn. Vbe ọ khian do miẹn wẹ, emwi ne ọ vbe rẹn wẹ ọ wọ yan ẹn, ọ do gha jealous wẹ yi. Vbe ọ khian gua jealous wẹ? Pepper body, a control ẹre. Ne uwẹ ya rre nian, ọ wẹ ke wẹ live video. Ne u ya wa rre. Wẹ ma he vbiẹ ovbe na, na wẹ 8 hours na, hu wa gele vbiẹ ọre, wẹ vbiẹ ọre, Monica. Control yourself. Control yourself. Try ne u limit your live video. Limit ẹre. A te ẹmwata ma emwa ni lele wẹ. Iran like wẹ, ẹmwata ne u ta ni, good. Iran ma like wẹ, make them go. Ẹ ne u ba ya wẹ borrow pose, ne u miẹn eke na wẹ ne iran miẹn eke na like wẹ. Ne ọ like wẹ, like wẹ nẹ, ne ọ ma vbe like wẹ, ma vbe like wẹ. Because ẹmwẹ eso rrọọ wa to, u na to ghe ọkpa nẹ. Emwi ọkpa ẹrọ ne u khian ta, ne ọ khian ya yayi, nothing. Ọ khian na miẹn wẹ ẹmwata wẹ ghi ta ni, ẹ ghi yayi. Because ọ ma believe wẹ, ọ wẹ, ọmwa na, I ma trust ẹre. Emwi ne imẹ wa danmwehọ vbe audio ni, Elọlọ irẹn ye na ghẹ, ma rẹn eke ne uwẹ mu ọhun da, irẹn gha mu da. Just ne ọ miẹn eke na wẹ, lahọ forgive mwẹ, I ma rẹn ighẹ ọ sọnnọ wẹ. I ma rẹn ighẹ ọ sọnnọ wẹ. Ẹ i mẹ danmwehọ vbe evba ni o, wẹ te wẹ emwi ọvbehe nọ, because wẹ te twist ẹre, ọ sẹ wẹ nọ. But for me, ne imẹ wa danmwehọ evba ni, ọ ma ru emwi dan. Rhunmwuda ne ọ na wẹ video ni, ọ te wẹ ne irẹn ya save wẹ, because u khama emwa, many people wẹ, wa ghẹ ru ye owa. Pọtọpọtọ bun gbe, a i mwẹ emwi ne a ya ru, emọ ne uwa biẹ ghi rrie evba ni, wa i ru. Wẹ vbe ghẹ Monica, wẹ wẹ ne emwa i ru, wẹ do mu ladian wẹ shine your shine hotel. Wẹ ma ghe hotel ne te iran fi ẹre yọ vbe owa. A gbọdẹ a ta ẹmwata. Wẹ many people ne uwẹ khama wẹ wa i ru emwi ye owa ne ọ gele wẹ irẹn werriegbe ghi ru. Ọ wẹ irẹn werriegbe ghi ru. Okiekie ẹre ne ẹ do họn wẹ, wẹ mu hotel, hotel ne u ma yan, okay, gia wẹ, ọ wọ yan ẹn nian, wẹ do mu ladian wẹ wọ yan. Wẹ ma he te iran gualọ hotel ni miẹn na ya fi ẹre yọ. Ọ wẹ to deceive iran, wa deceive iran to sẹ ẹghẹ na. Monica, wa blame Elọlọ kherhe, then the rest, u viọ ne egbe wẹ. Because wẹ push girl na do sẹ emwi hia na ne uwa do vẹlẹ ladian na, avbe secret hia ne uwa mwẹ, hia na do ladian, hia na do burst ladian. Wẹ push ẹre sẹ vberriọ ni. Tota ne ẹ, ẹdẹ ọkpa ẹrọ ne u la live video. Ne emwi na na ya sunu ke ẹdẹ a dee nian, I believe wẹ ukpa abi igbava, ẹ lọ, ukpa nọ, ne ọ na guan vbe ẹdẹrriọ ni. Avbe ni kpa ọre ko feel ẹkua tuẹn tuẹn khama wẹ wẹ, you talk too much. Ọ te vbe rhie sign nuẹn, you talk too much, u ma họn, u na ya pump ẹre, pump ẹre. Ọmwa na gbọn nian nọ, esagiẹn winna vbe egbe ẹre. Eh? De te u tama ẹn wẹ, ẹtẹn mwẹ na ladian. Ya show iran vbe social media ni khama iran wẹ I be real big man wife. Ya wẹ borrow pose. Ẹ ta. Ọse wẹ nọ nian. Because emwi na ni gele da wẹ, iran gie wẹ vbe social media, iran gie wẹ, iran vbe rẹn wẹ. De te uwẹ gua dọlọ yi sẹ kherhe kherhe sẹ, fẹ sẹ vberrian na. De te uwẹ gua dọlọ yi vbene ọ delete ẹre, ne uwẹ khama iran wẹ, wa zẹ ye ọse mwẹ, because I ma khama ẹn wẹ imẹ ọ yan ẹn. U dọlọ yi in a way, emwa ye ya believe. Many people wa call mẹ khama mẹ wẹ, again, na okhuo nọ na wẹ na ẹ wẹ emwi ye owa, ye emwi ne ọ wẹ iyẹn ọ yan, I na wẹ do yẹn vbe yan ẹn, good for her. I na wẹ good for her. Then iyẹn vbe yan ẹn o, ẹhẹn. Now, since many people believe wẹ wa wẹ emwi ye owa, ne ọ like ọ ru ye owa, ne ọ ma like iyẹn vbe rẹn. Eh? Ọkhọ wa rhunmwuda ọkpa kan bọ ye owa, you are a landlady ukhin. A vbe tie landlady, wẹ vbe kpaegbe. Ọkhọ na miẹn wẹ 10 flat obọ o, 20 nọ o, 100 nọ o, obọ ye Eko, obọ ye Kaduna o. Erhunmwu ọkpa kan han lovbiẹ yi vbe uwẹ. U lovbiẹ lele ya, wa lovbiẹ lele ya, ọ khian mwẹ mwẹ. Avbe igho na ni ma na ta na wẹ, nene emwi erha mwẹ owa vbe nene ọkpa, emwi rhirhi mwẹ nene emwi vbe nọkpa. Vbe a mu ẹn rrie, rhie evbare ye egbe ruẹ ka nẹ. Ẹko wẹ na, u rhie evbare ka yọ nẹ, ọ i vuọn wẹ nẹ, kua i vuọn wẹ nẹ. Igho ne ọ de ka u ya ru emwi. That is what me believe, eni mẹ believe, opinion ghi mẹ, mẹ ta na, because mẹ ma bẹghe emwi ne ọ si ẹzọ, ne ọ ma gia ta. Eh? Mẹ ma dẹghe vbe uwu audio ni. Monica, wẹ ọ si amẹ ne ọ gba Ẹdo, I go still tell you. Wẹ ọ si amẹ ne ọ gba Ẹdo. Wa ya si amẹ ne ọ gba Ẹdo wẹ, uhunmwu ọmwa ne u lele khian, ọse wẹ nọ. Wa tama ẹn wẹ secret na, ẹ tae, ọ ma he tae ladian. De te uwa tama ẹn wẹ vbene okhuo na tama mwẹ na, ghe emwi ne I ho ni te, emwi ne I ho ni ya ru. Irẹn wẹ mẹ ọ yan ẹn, but I a tae wẹ mẹ ọ yan ẹn. Iran wa so vbe social media. Ọ vbe ko wan, ọ ghe wẹ evba. Vbe ọ ghe native doctor ladian, ọ ma defend wẹ. Ọ defend wẹ nian, vbene ọ ka vbe wẹ before. Eh, avbe emwi ne uwa ta lẹre, ne uwa ru lẹre, ọ ma, wẹ ma họn ẹdẹ. But ọnọna nian, u zẹ provoke ẹre, provoke ẹre, provoke ẹre, provoke ẹre. Monica, a na guan. Vbene ọ tae ni wẹ, ẹ wẹ yan emwi iran tie ẹre, u push ẹre ladian wẹ ne ọ must do rinmwian avbe emwa ne ọ lele wẹ. Ọ na vbe wẹ, de ne uwẹ wẹ, emwi ọvbehe ne uwẹ nọ ru. Eh? Ne te ọ ma wẹ nian wẹ okay, u ma wẹ, because ọ gha wẹ ne ọ wẹ wẹ, a mu ẹdẹ ba sẹ lo, ọkhọ na miẹn wẹ friendship ni ghe ọ zagha, u ma kẹ, u ladian ne u do wẹ wẹ, wa i gui avbe ọse, avbe emwa ni lele lọlọ. Monica, try to control your temper. Ọ hot gbe. Ke do a de nian elọlọ, ẹ ladian ne ọ do a gbigi, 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 ọ wẹ it's too much. Too much. Ọ bun gbe. Limit ẹre. Ah, limit ẹre. Because ọ bun gbe, ẹ i ma, u ladian. Otọ erriọ nene, nene ọkpa. Emwi ọkpa rrọọ ne ọ mobọ si ẹzọ ne uwa. Wẹ a vbe tota, wẹ vbe think ẹre wẹ. De rhunmwuda hotel na, de ẹzọ ne uwa ka mwẹ, unless uwa ka mwẹ ẹzọ ne emwa ma rẹn, but mẹ believe wẹ uwa i ka mwẹ ẹzọ vbene lọlọ ta wẹ uwa ma ka gui. Because de te uwa ha, de te uwa ka gui, wẹ khama ẹn ghe u rrie owa. U do vbe rhie ọghe ghe u rrie owa. Egbe lọlọ do a gbẹn yọ, a i miẹn ọse ne ọ gele ta ẹmwata ma ma, but ọ rẹn wẹ u gha rrie owa. Eh? E hotel, propose, ọ si ẹzọ, ọ destroy 10 years friendship ọghe uwa. 10 years. Pepper body ẹ ma. Iran wẹ a ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa na tọlọ ẹe, ọ bo olu a do ye sẹlẹkẹ, ẹ ọghe uwẹ na khin na nian. Ọghe uwa na khin, sian. Before mwẹ ke, ọ si ẹmwẹ na ta wẹ, imẹ ni yọ sẹ ya ru. I'm okay with my children and my husband. Eni ọse mwẹ. Because I sẹtin sili ni o. I sẹtin sili ni o. Because ena ni ọ de lọlọ. Ọ dae. Avbe audio ni gha kpegie uwẹ ni, mẹ ma bẹghe one insult ọkpa ne ọ rhie nuẹn vbe evba ni. Vbene ọ ya guan, vbene ọ ya te ya. U ma understand, Monica. For me, opinion ọghe mwẹ na hin, eni mẹ danmwehọ vbe evba, eni mẹ danmwehọ vbe evba ni ẹmwẹ ta na. Because ọ gha ọmwa ne ọ gele miẹn wẹ, ọ gele wẹ ne irẹn show wẹ wẹ yes, I ma ho ne, ighẹ ni gele ru video na, ne I ya rhie wẹ plan wẹ wa. Vbene ọ ya guan vbe the audio sef, u gha rẹn wẹ okay, ma bẹghe te u gele wẹ, u rẹn emwi ne u gha ru. Ọ vbe a please wẹ, Monica, mẹ nọ. Because emwi na ni surprise wẹ, emwi ne ọ ma sẹ emwi. Uwẹ ni vbe wẹ vbenian na i wẹ. U ye, de wẹ ne uwẹ ya werriegbe ya guan, u werriegbe hurt ẹre more and more. U vbe ke owa rre, u na do gha feel itan giẹ. No, Monica, ẹ ru wẹ ẹre nian. Ẹ ru wẹ ẹre. U na ya feel itan, ọmwa na gbọnnọ nian. Emwa na do gha nọ wa, una dey quarrel, uwẹ we no dey quarrel. Eh? So try ne u forget avbe emwi iran tie na. I must still tell you, avbe emwa ne u gele rẹn wẹ just u offend, ne u gele rhie nọ ẹtẹ, ya gualọ iran ne u rinmwian iran, ne iran ya bọ wẹ. Iran ma na ya bọ wẹ, vbene I ka vbe ta vbe nodẹ, ota rẹn khọle. Because emwi tikẹlẹ na ne ọ sunu na, Osanobua wẹ ne irẹn wa ya push uwa. Wẹ iran tie ọvẹ, ọ wa push. Because ọna ma si emwi ne ọ si ẹzọ ne ọmwa. Ọ sẹ emwi a offend mwẹ, emwi ne I wẹ ne I ma gie ọnii ya wẹ, ọ ya wẹ, ọ ma nian hẹ wẹ nẹ, forget nẹ. It's okay like that. But ọ na do turn to another thing. A do a zẹ, a do a te emwi ya ladian, secret ya ne uwa gha mwẹ, wa na do a van ne ya ladian, ghe ya nian, ya na do a rre social media. Emwi ne egbe balọ si, ẹ na khin na. Wa mwẹ egbe na balọ, wẹ ọ ma gua control ẹre, ọ mu wẹ fi ẹmwẹ. All this one, imẹ ye ta Monica, wẹ ọ si eya, wa blame lọlọ kherhe, then avbe ni kpa ovbiọ, because vbene uwẹ ya ladian, feel ẹgiẹ, feel ẹgiẹ, feel ẹgiẹ, ọmwa ru wẹ ẹre, ẹdẹdẹgbe wẹ hẹn ya ladian, but lọlọ na ya control egbe, ọ ma ladian, tian ọ ke do ladian that very day ni. Ọ bẹghe Monica. So, my brothers and sisters, vbene imẹ wa miẹn ọghe imẹ, ẹ mẹ ta na. For me, this is my last audio about Monica and Lolo, because iran wẹ a ma yan ru vbe agbọn, a i ya wẹ ẹse. U ma gua ru emwi eso gbẹn eso. U yi uwu wẹ ya viẹ ẹvbo ne ọ khurhu. For me, this is my last one, because I ma emwi ne uwa rẹn, I ma vbe rẹn eke ne uwa vbe vbiẹ, but ọnọna, ẹ wa ọnii wa tama wẹ wẹ, blame egbe wẹ, u blame lọlọ kherhe, kherhe. De vbene ọ ru emwi na ni vbene u ke owa rre ni, u werriegbe ya tama wẹ emwi na ne ọ gele da mwẹ, ọ gele da mwẹ, but wẹ na do gha feel ẹre kua. Ọ zuẹ rre social media, unless avbe eso ne ọ mu gbe otọ, ọ kha rẹn wẹ, vbene uwẹ feel ẹre kua ni, that means ẹzọ rrọọ. U wa tama ẹre straight and direct, wa vbene u rre ni, emwi na na ne u gele ru mwẹ, ọ gele da mwẹ. Te wẹ I khan wa ya ru vberriọ na, ru vberriọ na. Ọ wẹ o, Monica, ọ ma khama mwẹ, ẹ vbe ladian vbe unu mwẹ, I vbe kue vbe wẹ live video sef. I si iran ne iran talọ vba ni. U ma tama ovbi ẹre. Ọ believe wẹ te irẹn khan vbe protect wẹ, gu mwẹ vbe ladian ni vbe protect ọse mwẹ. Ọ na wẹ, ọ gha ru wẹ vbe nọ, egbe wia vbe wẹ. Since irẹn rre around, u wia vbe wẹ wẹ a, wa si a ẹre o, ọ ma yan, wa ya gbe wa. U wia vbe wẹ, but wẹ na do take ẹre wẹ, I must kill you today, Lolo. Who send you? Ọnọna i ku ima na fo. Ẹ ma Monica, emwi tuẹn ne ọ ma sẹ emwi ne a gu iyi. Ọ ma sẹ emwi ne a gu iyi, wa tota na ghẹ, ọ ma sẹ emwi ne a gu iyi. Avbe emwa ne u gele offend, ne u gele rhie oya na bu iran, ya rinmwian iran. Ẹghẹ wẹ I too big, ne I khian ya rinmwian uwa, a miẹn ọmwa ne ọ kpọlọ gbe vbe agbọn na. A i miẹn, mẹ ma dẹghe ẹrọ, ẹrọ. A i miẹn ọmwa wẹ nọ, I too big, wa feel too big rre, gbe emwi ne kherhe ọ degbe ọmwa ni wẹ. Una feel too big, we are not dey do. Ota rẹn khọle. For me, this my last audio for una. Because mẹ ma bẹghe emwi ne ọ sunu vbe evba ni. Nothing like that. Na na do miẹn wẹ, o na do wu wa. Emwi ya ne uwa, I believe wẹ erriọ Osanobua ya plan nẹ ne uwa. Ọ wẹ emwi ne ọ ma sẹ emwi, ọ khan si ẹzọ. Emwi ya ne uwa ru lẹre, I ya do vẹlẹ ladian. Ẹ na hin na. So my brothers and sisters, just a little one. I ma wẹ ne uwa ya ku o, or ne uwa ye ku o, but ya rinmwian emwa ne uwẹ emwi. U understand? Ya rinmwian emwa. A 10 years ọghe uwa, erriọ ya end. Ọ ma vbe bad. Osanobua wẹ ne ọ ye vberriọ ni. U understand? Osanobua wẹ ne ọ ye vberriọ ni. Wẹ emwi ne ọ ma sẹ emwi ọ khan destroy a friendship ọghe uwa. And obọ uwa eva ọ kevbe rre. Mostly wẹ Monica, obọ uwẹ ọ kere, ọ na destroy. Take care vberriọ ni. So my brothers and sisters, from Untouchable Mama, one love. Abeg, make una subscribe, make una share. Me, Untouchable Mama, I no dey come again. I ghi dee, werriegbe do tell mwẹ Monica and Lolo, this is just the end. I wa danmwẹ audio ni nẹ, I just want me I still talk my opinion. Ne I vbe te opinion mwẹ, because da dọghẹ mwẹ opinion ghẹ. I ma bẹghe jealous vbe uwu evba ni. Ọmwa jealous wẹ, ọse wẹ, ọ na jealous wẹ, u must to end. Mẹ ma bẹghe jealousy vbe uwu audio ni. Emwa vbe ẹtin dẹghẹ o, mẹ ma dẹghẹ ẹre. Because ọ wẹ wẹ, ah, ọse mwẹ, iran si wẹ khian, si wẹ khian. Gu mwẹ ladian ne I ta vbenian na, ne iran hẹ wẹ vbọ. And really, vbe Lolo gele ta ẹmwẹ ni, eya na dọyọ. Ọ na dọyọ, irẹn te ye mu erhẹn khian, mu erhẹn khian. Wẹ many people nọ te plan ne uwẹ wẹ hotel ni te iran khian gualọ miẹn. A na gele miẹn wẹ te iran gele gualọ miẹn, a na miẹn iran bọ ẹfo ne iran na ya giẹn ọnrẹn. Ọ rrọọ wẹ ru. U ma understand, because wẹ wẹ emwi nọ bun gbe, u fi obọ ye emwi nọ ma ma bun gbe. That is, u de ye trap many people gbe. U ru emwi nọ, mẹ ni ya ta ẹre, u fian emwa nọ bun egbe. Many people, u fian egbe, ọ gele balọ iran. Okay, wẹ ghẹ nian wẹ, emwi ne Lolo ru wẹ na nian, ọ do uwẹ sẹ ugboloko. Ẹ wọ yan o. Talk less of avbe emwa vbe ne uwẹ ru emwi ne ọ wa tota ye ọghe iran, ne u ya si iran obọ si iran wẹ, u na muan ye social media. Erha iran lele, erha iran, you know, ẹ ma ọ do tama wẹ. So for me, wa take care, u take care, ma vbe take care, maybe with time, wa rẹn wẹ emwi ne okhuo na tama wẹ na, all right. That is for me. Una bye bye from Untouchable Mama. Remain blessed, my people. Na ciao.